Baik, selamat sore. Perkenalkan, nama saya Marlene Demeno dari kelas tingkat 1 D3 Keperawatan Reguler A. Di sini saya akan melakukan tindakan, yaitu tindakan untuk melatih batuk efektif. Bahan-bahan yang akan diperlukan yaitu ada sarung tangan, ada kain pengalas, ada bengkok, tisu dua, alat tulis menulis, sebuah wadah, air panas, putung pot, hand sanitizer, dan larutan lisol. Selamat sore. Apa kabar Ibu? Malam istirahat cukup? Ya, baiklah. Ibu, di sini perkenalkan nama saya. Nama saya Marlene Demeno. Saya mahasiswa praktek dari Poltekkes Kemenkes Kupang. Di sini saya akan melatih batuk. Di sini saya akan melatih batuk efektif. Apakah Ibu bersedia? Baiklah, saya akan mempersiapkan bahan-bahannya. Sebelum melakukan tindakan, saya akan mencuci tangan terlebih dahulu dan menggunakan sarung tangan. Diam-diam. Baik Ibu, kita akan melakukan tindakan tersebut. Sebelum itu Ibu minum air hangat dulu. Baik Ibu, sesudah minum air, Ibu akan mau seperti posisi begini atau mau duduk? Duduk. Baik Ibu, mari saya bantu. Saya akan pasangkan kain pengalas. Isi dulu. Ya. Baik Ibu, tindakan selanjutnya saya akan mengambil tisu, bengkok, dan wadah. Tisunya seperti sini. Baik Ibu, bengkok ini akan berguna untuk membuang tisu yang sudah dipakai. Terus wadah yang tertutup ini Ibu akan membuang lendir dalam sini, tapi tidak semua lendir.
Karena lendir yang akan diperiksa yang jelek itu akan ditaruhkan di sputum pot. Baik ibu, saya akan memprakteknya. Ibu akan lihat ya contohnya. Saya akan lepaskan masker dulu. Yang kita akan membuat dalam 3 kali. Yang pertama akan menarikkan napas, yang kedua juga, terus yang ketiga itu akan menarik napas, tahan, dan batuk itu akan sekuat-kuat mungkin ya. Saya akan coba. 1, 2, 3. Baik ibu, mungkin begitu, nanti ibu akan coba. Ibu bisa buka maskernya. Ya, baik, ibu akan lakukan taruh tangan sini. Ya. 1, 2, angkat sini di sini ya. Baik. Lendir ini tidak semua yang akan dibuang, tapi yang akan diperiksa itu yang akan taruh di sputum pot. Dan yang sisa yang dalam wadah ini kita akan buang di toilet. Baik ibu, kita sudah melakukan tindakannya dengan baik. Baik ibu, saya akan melepaskan ini. Mari saya bantu untuk duduk. Saya akan membereskan alat-alatnya dulu. Baik ibu, saya sudah melakukan tindakan tersebut. Saya akan kembali ke ruangan. Jika ibu membutuhkan saya, ibu bisa memencetkan bel yang ada di samping. Baik ibu, terima kasih atas partisipasinya. Baik, saya sudah melakukan tindakan tersebut. Saya akan mencuci tangan dan membuka sarung tangan. Kemudian saya akan mendokumentasi tindakan yang sudah saya lakukan.